Cerita mengerikan di balik kartun Disney. Karir tragis dari pemeran Snow White Putri Salju. Andriana Caselotti adalah seorang wanita cantik yang berhasil menjadi pemeran utama Snow White. Jadi dalam filmnya Andriana ini menjadi pengisi suara tokoh dari Snow White. Namun sayangnya karirnya itu tidak sepopuler suara yang digunakan sebagai Snow White. Suaranya tidak lagi terdengar setelah kerjasamanya ini berakhir dengan film tersebut. Hal ini dikarenakan adanya kontrak nih, perjanjian yang menyatakan bahwa suara Adriana ini nggak boleh lagi digunakan untuk mengisi tokoh film lain. Walt Disney ini menginginkan jika suaranya tuh hanya untuk tokoh Snow White aja. Kok berasa kejam ya? Gimana menurut kalian? Komen di bawah.